Halo cat owners. Apa kabar semua? Semoga selalu dalam keadaan sehat. Yuk kali ini cat owners mau kasih tips cara menyembuhkan kucing batuk. Let's go. Antibiotik. Jika batuk disebabkan oleh infeksi bakteri, dokter hewan mungkin akan meresepkan antibiotik seperti amoxicillin atau doxycycline. Antihistamin. Jika batuk disebabkan oleh alergi, antihistamin seperti cetirizine atau chlorpheniramine mungkin direkomendasikan. Obat antiinflamasi. Jika ada peradangan pada saluran pernapasan, obat antiinflamasi non-steroid NSAID khusus untuk hewan mungkin diberikan. Sekian dan semoga bermanfaat untuk cat owners. Thanks for watching and see you next video. Bye bye.